Lat ɛ ruacni. Ŋäc ŋi̱eendɛ. Ŋäc yɛ di ca i̱ ŋi̱eeŋ a. Ca i̱ ŋi̱eeŋ muɔɔr. Ɛn te pa̱ny kulɛ pi ɛ läŋu nɛ ŋi̱n ɛ köp giɛ piɛc. Ba kulɛ cap ŋa. Yɛn ɛ ŋani. Kä guur bɛ mithin. Cam ɛ kuändu. Ti run dani. Kä dapi ruɔn ɛnɛ, dapi ruɔn ɛnɛ. Mɛ kac jɔr ji̱ raar. 2010. Ya salam, gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ji̱n ta̱pa̱ny mi ya inɔŋ mi gɔaa mi dir ŋi̱n kuän, kɛ gɔaa ni ɛn ɛmɔ. Mɛ dee diɛn mɛ dɔ̱ŋ dir ŋi̱n kɛ kuän mɛ gɔaa. Dir yɛ lat. La wi̱i̱ dee gɔrä. Kui̱ ken wä dee gɔrä. Okay. Yan ta̱yɛ nɔmɔ ɛ köp nɔmɔ cɛ piɛc. Ɛ köp. Ala wee biɛ kulɛ thal yɛ ji̱n. Biɛ thal kɛ läŋu. Ɛ ŋa̱diɛn. Nɛmɛ. Okay. Wee yɛn ŋa̱diɛn.